Astagfirullahaladzim, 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 la ilaha illallah wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جناد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم أسمن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربع روحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأوصلهم وفرعهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمتنا وقربتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتوشنا وتوشهم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فضيلة قزم الغيث. قال الله تعالى والكاظمين الغيظ وذكر ذلك في معرض المدح. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كف غضبه كف الله عنه عذابه ومن اعتذر إلى ربه قبل الله عذره ومن خزن لسانه ستر الله عورته. وقال صلى الله عليه وسلم أشدكم من غلب نفسه عند الغضب وأحلمكم من عفا عند القدرة. Fadilatu Qazmil Ghaiz. Kita sekarang memasuki judul pelajaran baru, walaupun masih daripada bahagian pelajaran utamanya, yaitu tentang Zammul Ghadab, tentang tercelaknya sifat marah, kada bagusnya sifat marah. Nah, tetapi kita sekarang akan mempelajari kebalikannya. Fadilatu Qazmil Ghaiz, keutamaan menahan marah. Jadi yang pertama dahululah secara umum kita tekankan kembali, kita ingatkan kembali di dalam hati kita bahwa marah itu jangan dilampiaskan. Kayak itu pelajarannya dahulu tentang utama. Adapun kita pasti bisa marah, manusia itu bisa marah, bahkan marah itu sudah diulah tabiat oleh Allah di dalam hati manusia. Jadi bisa marah, ada perasaan marah, tetapi jangan dilampiaskan, kecuali karena memang disuruh Allah lampiaskan, hanya dilampiaskan. Itu pun harus dengan karena Allah juga pulang. Kenapa maka dilampiaskan? Karena Allah menyuruh. Nah, walaupun kakak itu kasusnya jarang-jarang. Nah, sekarang yang kita bicarakan ini secara umum tadi, marah itu bukan untuk dilampiaskan.
tetapi untuk dikendalikan, untuk ditahan. Mungkin ada orang lah, mungkin orang ilmu dunia, nilai ilmu dunia kayak itu tulah, napakah ngarannya ilmu dunianya nah. Anang memadahkan marah itu mesti dilampiaskan. Apabila kada dilampiaskan karena malah bisa jadi penyakit, bisa jadi stres. Nang pertama dulu lah jawaban kita kayak itu. Nang jelas itu ya itu urusan ilmu dunia lah tadi. Ada kita ini sekarang kita ilmu agama, dasar kita adalah nang pertama Al-Quran, nang kedua hadis Rasulullah. Jadi nang pertama maksudnya kita harus yakin, jangan ragu-ragu. Ketika ada bertentangan antara ilmu agama lawan ilmu dunia, kada usah kita ragu-ragu lagi toh, yakin sudah pasti ilmu agama bujur. Ya contohnya benar aja, misalnya di Quran dipadahkan manusia pertama Nabi Adam. Lalu karena ada pelajaran ilmu dunia, manusia itu hasil evolusi dari warik misalnya aja tuh, kada usah ragu-ragu, mana yun nang bujur. Namun kita orang beriman, Allah sudah memadahkan ini ja'ilun fil ardi khalifah. Nah kayak itu dulu secara umum lah, jangan ragu-ragu bahwa nang dari agama pasti bujur. Nah tetapi kita bukan berarti menyalahkan secara mutlak tadi itulah, artinya salah 100%. Ya mungkin mereka ada dasar-dasarnya juga, biarkanlah mereka itu. Sebagai contoh misalnya nah di sini, ketika tadi marah di dalam pelajaran kita itu disuruh tahan, itu jangan sampai salah paham. Menahan marah itu berbeda dengan menyimpan marah. Jadi ada menahan marah, kemudian ada istilah menyimpan marah. Nah mungkin menyimpan marah inilah yang bisa mengakibatkan penyakit tadi. Nah apa bedanya antara menahan marah, menyimpan marah? Kalau menyimpan marah itu marahnya tetap aja, cuma disimpani aja di dalam hati. Itulah kayaknya nang disebut dengan dendam. Jadi sariknya itu taruh, jadi model kayak api, apinya tuh terus membakar aja, itu kayak apa ngarnya, kayak bara di dalam sekam ngarannya tuh, itu terus ya boleh jadi itulah tadi nang jadi stres pahabisannya tuh, nang bahkan bisa jadi jantung pahabisannya, boleh jadi itu tadi nang dimaksud tadi marah apabila kada dikendalikan. Itu bisa jadi penyakit. Adapun yang kita pelajari di sini, marah itu jangan dilampiaskan, ditahan sampai inya padam. Jadi memang tujuan kita itu sudah pada dasarnya ada nang saikong tadi mungkin inya hendak melampiaskan tapi kada wani. Lalu ditahan bener aja, bahkan mungkin mencari-cari kesempatan, karena seandainya ada satu kesempatan inya kawa nanya dibalasnya. Jadi ada misalnya aja tulah ada orang sarek lawan atasan misalnya aja toh, nah lalu ditahannya, disimpannya marahnya tadi karena mentok disariki atasan. Nah lalu ini berusaha dengan sungguh-sungguh sampai akhirnya ini naik jabatan, sampai ini malah jadi atasan daripada atasannya tadi. Nah disitulah dibalasnya, dilampiasakannya. Ingatlah bahari ikam lagi jadi atasan kok, model kayak itu. Ada itu dendam ngarannya, itu tercela juga. Adapun kita nang sekarang ini adalah waktu bergejolak, marah itu ditahan dan dipadamkan perlahan-lahan sampai hilang. Salajur kada pernah kita disuruh untuk melampiaskan, itu kada ada. Nah, jadi bukan sekadar ditahan dalam artian napa tadi dipelihara. Nah itu supaya kamu membedakan benar aja tuh, ini dasar dipajahi bujur. Karena memang melampiaskan itu dilarang. Itu tadi ada orang tadi hendak melampiaskan, karenanya kada ada istilah dilarang melampiaskan. Bahkannya disuruh melampiaskan, amunnya kada dilampiaskan tadi malah bisa jadi penyakit. Nah itu pelajarannya lain, itu pelajaran ilmu dunia lah. Ada pelajaran kita tadi kada, makanya ujar Nabi marah itu dari syaitan. Syaitan itu daripada api. Maka apabila marah, api itu cuma bisa dipadamkan dengan air. Apabila marah maka bawalah berwudu. Nah itu tadi padam apinya tadi yang dimaksudkan. Jadi secara umum tadi kada disuruh kita untuk melampiaskan marah, bahkan kita disuruh menahan marah, menghilangkan marah. Bahkan karena ada tingkatan yang lebih tinggi lagi, makanya di sini disebutkan cuma karena kebetulan ini fadilatul qazmil ghais, maka
Ayatnya pun dipotong sampai wal kadziminal ghaiza, sampai di situ aja. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, wal kadziminal ghaiza, dan orang-orang yang menahan marah. Ini ketika Allah Ta'ala wa dzakara dzalika fi ma'ridil madhi, Allah menyebutkan ini dalam rangka memuji. Jadi ketika Allah memuji sifat-sifat orang nang baik, orang-orang beriman, orang-orang soleh, orang-orang nang disayanginya, itu disebutkan Allah di antara sifat mereka itu wal kadziminal ghaiza. Mereka itu adalah orang-orang yang menahan marah. Artinya ketika mereka marah, mereka tahani, kadang mereka lampiaskan. Kenapa? Karena mereka tahu melampiaskan marah itu kada baik. Nah, pagarang kada baiknya. Nah, apabila kita marah, walau memang orang nang kita marahi itu berhak dimarahi, walau orang nang kita marahi itu memang dasar salah, tetap kita kada melampiaskan. Kenapa? Karena Allah akan memperlakukan kita sebagaimana kita memperlakukan saudara-saudara kita. Ada orang tak salah, lalu kita sarike, kita salah juga. Lawan Allah, hakunlah kita disariki Allah, kada. Nah, kita hendak Allah menahan marahnya lawan kita, maka tahanilah marah kita lawan orang lain. Jadi makanya pelajaran-pelajaran kita ini harus dikaitakan lawan akhirat. Kalau sekadar dunia tadi rugi orang salah, karena sakahandak orang amun kita kada disariki, karena sakahandak orang amun kada dilawan. Itu kalau sekadar hidup di dunia benar aja kayak itulah. Tetapi kalau kita urusan kita lawan akhirat, apa yang kita kerjakan di dunia ini adalah menanam. Setiap menanam kita pasti akan memetik sekecil apapun. Kebaikan berbuah kebaikan, kejahatan berbuah kejahatan, kada ada salahnya. Kenyamanan orang inya nang rugi, bukan kenyamanan. Orang nang zalim, orang nang jahat, inya sedang zalim dan inya sedang jahat terhadap dirinya sendiri. Inya sedang menyiapkan siksaan bagi dirinya sendiri. Kita nang mengalah, kita nang berbuat baik, kita nang bersabar, kita sedang untung karena kita menyimpan kenikmatan, menyimpan pahala, menyimpan kemuliaan yang besar untuk diri kita sendiri. Inilah bedanya orang dunia lawan orang akhirat. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sebesar debu, sebesar zarah, sebesar atom nang paling halus dia tuh kayaknya ada balasannya. Jadi kada ada istilah kanyamanan tuh, kada ada zalim itu kada ada istilah kanyamanan, karurugian. Orang nang zalim walau nang dizalimi kada melawan. Bahkan orang nang pintar tadi ini zalim, berbuat jahat lawan orang lain, malah nang ini kada melawan, malah inya memaafkan, malah dibalasnya dengan kebaikan. Itu seharusnya seorang nang supan. Seorang jahat bertanam dosa, orang baik bertanam pahala. Karena seorang memetik neraka, orang memetik surga, siapa nang untung? Nah, kayak itu malahan cara berpikirnya. Jadi bujur Allah Ta'ala, sadaqallah, maha benar Allah, wal kadziminal ghaiza, tahan marah, jangan pernah dilampiaskan marah, padamkan marah itu. Nah, lalu dasarnya tadi supaya kita kawa mengamalkan itu nang pertama memang iman ngarannya tulah. Jadi dasar daripada akhlak, dasar daripada fikih, dasar daripada tasawuf itu harus dengan tauhid. Jadi salah satunya tadi nang kayak apa imannya, percaya bahwa segala sesuatu yang kita kerjakan itu ada urusannya di akhirat. Orang-orang nang menahan marah luar biasa karena di akhirat mendapatkan apa derajat nang tinggi lah di sisi Allah. Allah Ta'ala pun kada pernah marah lawan orang itu, kesalahan-kesalahannya dimaafkan juga oleh Allah. Bahkan kayak itu teman kita kembali kepada tauhid, cuma ini sebagai dasar di dalam hati aja telah dikeluarkan ini dipander ini ketika di dalam majelis taklim bener aja nih, di dalam rangka pengajian bener aja nah. Ini nangaran hakikat tadi simpanan di dalam hati aja. Sejahat apapun, sezalim apapun orang lawan kita, tetapi pada dasarnya kalau di dalam pandangan tauhid manusia ini kada ada daya upaya napa-apa. Allah nang menghendaki, Allah nang memperbuat. Jadi ini sebenarnya kelakuan Allah kepada kita, yaitu nang disebut dengan bala, disebut dengan ujian. Jadi jangan tak pandang orangnya.
tetapi pandang siapa nang menggerakkan di baliknya, yaitu Allah nang kasih sayang. Nah, jadi dengan keyakinan ini lebih mudah kita menahan marah. Inya amunnya kita sakadar tapandang orang ini jahat, aku kadada salah napa-apa, inya nang berbuat jahat lawan aku, inya zalim dan seterusnya, itu penuh kebencian karena di hati kita sulit kita menahan marah. Nah, bahkan inilah tadi nang akan menjerumuskan kita kepada dosa-dosa. Nang kadang-kadang disebutkan bahwa ada orang zalim, tetapi karena di akhirat malah si mazlum ini nang bayar pahala. Padahal seharusnya si zalim ini nang bayar pahala karena di akhirat lawan si mazlum. Kenapa? Karena si mazlum ini, arti mazlum itu nang dizalimi, inya membalas lebih daripada kejahatan orang lawan inya kasasarikannya tadi ta. Kan walau misalnya dengan gibah benar aja. Tetapi karena di sini disambatinya, dipandirnya, dikisahkannya, nang si zalim itu karena di sini dipandirnya pulang, pas itu dipandirnya pulang, akhirnya dosa gibahnya itu bayar pahala tak banyak inya, walaupun inya menerima juga pahala daripada orang, tapi jika berhitung orang bayar 100, inya bayar 1000. Gara-gara kayak itu tadi tuh gara-gara apa? Gara-gara kemarahan, kebencian kita. Jadi makanya tadi pandang ini Allah sedang mauji. Nang dibaliknya itu kebaikan aja gasan kita. Boleh jadi kita pangulir beribadat karena orang ini mendanganiakan menambahkan pahala kita, atau boleh jadi kita banyak dosa karena orang ini nang disuruh Allah menanggungkan dosa kita. Allahu a'lam. Jadi ini kebaikan aja daripada Allah lawan kita. Jadi mudahlah kita untuk sabar, mudahlah kita untuk menahan marah. Apalagi tahu pulang nang memprovokasi di dalam hatiku ini untuk marah siapa? Syaitan. Al-ghadabu minasyaitan. Makanya kayaknya ayat ini nih sebujurnya ada sambungannya, walaupun kada dibacakan di sini nih. Wal kadziminal ghaiza, itu sambungannya wal afina anin nas, yaitu kayaknya memaafkan lawan manusia. Aku di dunia aja tuh sudah kada melampiaskan, bukan berarti kayaknya aku hendak melampiaskan di mana-mana, kada, sampai ke akhirat dimaafkan. Jadi dua kayaknya kita pahala. Pertama, pahala menahan marah itu sudah luar biasa. Ketika kita dapat pahala memaafkan, itu jauh lebih banyak lagi. Apalagi kawa tingkatan nang ketiga, jadi ada 3 tingkatan sebenarnya. Nah, pertama wal kadziminal ghaiza, nang kedua wal afina anin nas, kemudian nang ketiga wallahu yuhibbul muhsinin. Arti wallahu yuhibbul muhsinin itu memang kalau secara zahir Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik, tetapi maksudnya itu bukan sekadar berita bener aja, tetapi itu suruhan, oleh karena itu berbuat baiklah kalian sampai kepada orang nang jahat kepada kalian, sampai kepada orang nang zalim kepada kalian. Jadi karena pada dasarnya apa yang kita perbuat itu walau secara zahir untuk orang lain, tetapi pada dasarnya kita sedang berbuat untuk diri kita sendiri. Contoh tadi, ketika orang berbuat zalim kepada orang lain, inya sedang berulah dosa gasan dirinya sendiri. Nang dosa itu sama dengan siksa. Antah inya memberiakan pahalanya lawan orang, antah inya menanggung akan dosa orang lain gasan inya, atau malah kedua-duanya. Kena pahalanya dijurung lawan orang, dosa orang diambilkan. Siapa nang rugi? Si zalim tadi. Tetapi ketika misalnya si mazlum malah inya membalas dengan kebaikan, berarti inya sedang menciptakan 3 macam pahala. Pertama inya kawa menahan marah, nang kedua inya memaafkan. Berapa sudah pahalanya? Nang ketiga pahala berbuat baik. Selesai itu dapatnya ketiganya. Siapa nang untung? Nang si mazlum, nang sabar, nang kawa menerima ketentuan Allah. Dia hendak ditambah-tambah di situ tuh sebenarnya nya tahu ini kehendak Allah, berarti takdir. Lalu nya sabar, lalu nya ridho dengan takdir Allah Taala. Berapa banyak akhlak nang didapat, berapa banyak pahala nang didapat. Wa dzakara dzalika, menyebutkan Allah wal kadziminal ghaiza dan seterusnya ini fi ma'ridil madhi, pada kesempatan, pada tempat al madah, memuji. Jadi itu Allah memuji, menjelaskan ini kelakuan yang baik supaya kita turuti. Jadi walau itu bentuknya kisah tadi itulah, tetapi isinya perintah. Jadi ada istilah kalau sekedar kisah, sekedar berita, sekedar memadahkan, itu kalimatnya di dalam bahasa Arab itu disebut jumlahnya khabariyah. Tetapi kalau bukan berkisah, tetapi berupa perintah, larangan dan lain-lain disebut insya'iyah.
Nah, lalu kita ingatkan ini satu kaidah yang penting, seluruh Al-Qur'an itu kalau secara hakikatnya, secara maknanya seluruhnya insya'iyah. Tetapi kalau secara zahir bacaannya terbagi dua, ada khabariyah, ada insya'iyah. Jadi maksudnya apa? Kalau perintah jelas, sudah larangan jelas. Tetapi kalau Allah berkisah itu tetap bilainya berkisah nang baik, artinya turute gawe kayak ini. Bilainya Allah berkisah nang kata baik, jangan ikam kayak ini. Berarti perintah, berarti insya'iyah juga. Perintah larangan juga. Termasuk nang kayak ini, Allah memuji orang-orang nang menahan marah, artinya jadilah ikam orang nang menahan marah. Allah memuji orang-orang nang memaafkan kesalahan orang lain, maafkanlah kesalahan orang lain, itu isinya. Jadi makanya Quran itu sabukuan, gak itu toh insya'iyah. Hadis Nabi sabarataan insya'iyah. Dan karena seluruhnya untuk diamalkan. Amun sakadar mendengar kisah benar, oh kayak itu kah orang bahare. Tapi itu gasan orang aja, pang kada gasan aku. Kada kayak itu. Quran itu diturunkan sebagai petunjuk hidup kita. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu kita berpindah kepada yang kedua, yaitu hadis. Ujar Nabi kita, man kaffa ghadabahu kaffallahu anhu azabahu. Barang siapa menahan marahnya. Ini kita mulailah daripada yang paling sederhana tetapi sebenarnya paling utama, yaitu praktekkanlah ilmu ini di dalam rumah tangga kita masing-masing. Praktekkanlah ilmu ini di lingkungan terkecil, tetapi sebujurnya terpenting. Dan kayaknya hanya keluar pulang, jadi mulai di rumah, artinya sederhananya di rumah tuh jangan jadi orang nang panyarikan, habis saja sudah tak. Jadi siapa-siapa kah? Jadi laki, jangan jadi laki nang panyarikan. Jadi bini, jangan jadi bini nang panyarikan. Kayak itu aja pulang. Jadi abah, jadi mama, jadi anak, jadi kakak, jadi ading, jadi minanto, jadi mintuha, jadi kai, jadi nenek, jadi macam-macam lagi lah. Jadi ipar dan seterusnya. Kan jadilah orang nang menahan marah. Menahannya itu mulai di mata, di muha, di muntung, di tangan, di batis. Kada pernah dilampiaskan, tadi ditahan. Tahannya dahulu dengan cara-cara yang sudah kita pelajari. Amunnya lagi berdiri bawa berduduk, amunnya berduduk masih bawa berabah, amunnya masih aja lagi bawa puat bawa beruduk, kalau perlu bawa mandi. Kalau guru bah ditambah sidin menganok bawa mengaut nasi dingin sidin kayak itu. Artinya ya tambahan balu lucu benar aja bang. Jadi amunnya bawa mengaut nasi dingin kan bawa makan, insyaallah damai aja sudah. Kan karena hanya kita bawa ke lingkungan yang lain, jadi guru di kelas jangan jadi guru penyarikan. Ya, ada istilah killer, guru killer, asah bangga parasa, padahalnya kada bagus bang itu, jadi dosen killer aja. Asah harat parasa atau berataan mahasiswanya takut. Bukan itu nang dikehendaki kada. Kecuali tadi memang diperlukan, itu atau kecuali diperlukan ketika diperlukan ketegasan tegas. Ada kisah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu di dalam satu peperangan. Itu bakalahi tadilah sama bepedang, itu musuhnya tagugur dari kuda sudah tinggal menikam aja lagi lawan pedang saja memanggal kepalanya aja lagi mati musuh. Musuhnya kada kau lagi pedang terlepas sudah ini sudah mengayunkan pedang, satu-satunya jalan gitu hendak melawan diludahinya muha Sayyidina Ali. Jadinya kada ada satu-satunya perlawanan. Pada saat itu tuh Sayyidina Ali langsung ditahan, padahal pedang tadi sudah parak benar diayun, parak benar sampai ke gulu, ditahan, lalu naik ke atas kuda, lalu ditinggalkan. Kada jadi dibunuh, salamat tam orang tadi bawa puat, tamnya diambilnya pulang pedangnya. Lalu ditakuni orang, kenapa tadi pian, maka kada jadi membunuh, padahal sudah dalam tangan kata. Ujar Sidin, aku berperang ini karena Allah, marahku di dalam perang tuh ini marah karena Allah tuh ketika Allah suruh marah hanya marah. Kemudian pulang melampiaskannya pun karena Allah. Nah di sini jadi bujur sudah marahnya karena Allah. Kadang marga kita sarik lawan manusia, kadang Allah menyuruh waqatilu fisabilillah alladzina yuqatilunakum, orang-orang kafir nang memerangi kita wajib dilawan. Agama perlu dipertahankan.
Dan kemudian marahnya tuh harus karena Allah. Tadi jersidin aku mulai pamulaan tuh marahnya karena Allah, tetapi ketika inya maludahi muhaku tuh aku sarik. Kenapa ikan maka maludahi muhaku? Aku takutan membunuhnya itu karena nafsu. Karena diludahinya tadilah aku jadi bunuh sama sekali, aku takutan bercampur karena Allahnya tuh dengan karena nafsu. Jadi aku bahasa aja baik mencari musuh nang lain nang kada meludahi. Dan sampai kayak itu tuh hati-hatinya Sayyidina Ali di dalam peperangan. Takutan kalau karena Allahnya itu kada murni lagi, ada di situ masuk karena nafsu. Dan ini kayaknya akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Allah tahu apa yang tersembunyi di dalam hati kita. Jadi kadang ini di dalam hati aja juga aku marga sarik bener aja lawan orang ini. Kada kau lawan Allah Ta'ala tuh kada dan kau disembunyikan nang di dalam hati sekalipun kan kayak itu orang nang hati-hati. Jadi maksudnya ini menyenang disuruh Allah tahan tadi karena nafsu tahan. Man kaffa ghadabahu. Nah ini kembali kita kepada hadis ujar Rasulullah. Nah pagarang orang nang menahan marahnya tadi jadi sama aja telah kazmul ghaiz lawan kaful ghadab ya aja karena arti kazmun iya kafun. Ghaizun iya ghadabun sama aja. Jadi man kaffa ghadabahu barang siapa menahan marahnya kaffallahu anhu azabahu maka ditahanlah oleh Allah daripadanya akan menyiksa kepada orang itu dengan kesalahannya. Ya sama tadi maksudnya ketika orang salah lalu kita tahani kada kita lampiaskan, Allah pun kayaknya kada melampiaskan juga lawan kita. Jadi jangan sampai ini dasar salah, amunnya kada salah kadanya aku sarike bang. Sekarang pertanyaan bukan itu, pertanyaannya kita nih ada juga atas salah lawan Allah kadakah? Dan kita hakun katuju disiksa Allah kah kesalahan kita tadi atau dimaafkan Allah kah? Di situ pertanyaannya tak. Jawabannya aku salah banyak pada ini sabuting dua buting salah, aku nih beratus-ratus beribu-ribu kali salah lawan Allah. Dan aku kada hendak Allah melampiaskan. Namun kayak itu jangan juga dilampiaskan, jangan beralasan ini dasar salah jadi ku hukum, jadi ku sarike. Ya kanya kada salah kadanya aku menyarike bang. Inya memang kayak itu amunnya kada salah sarik makinnya gigilaan ngaranna. Ini nang inya salah tadi tuh kita kada menyariki karena kita merasa jauh lebih banyak salah lawan Allah dan kita kada hendak Allah sarik lawan kita. Allah kada hendak menyiksa kita. Nah, makanya jadi kita model ya hukuman seapa ada bayi bamamai tadi tuh atau kita tempiling misalnya aja tuh dengan siksaan neraka nang cagar dilepaskan Allah daripada kita, siksaan di dalam kubur nang cagar dilepaskan Allah daripada kita, kesakitan di padang mahsyar nang cagar dilepaskan Allah dari kita. Nah, namanya satu juga pikir kayak itu cuman harus percaya makalahan lawan akhirat, percaya lawan Rasulullah nang menyampaikan ini nah. Jadi makanya iman makalahan dasarnya dahulu amannya kita sudah beriman nyaman aja tuh kita percaya tuh dasar bujur tuh. Dan orang bersalah akan dihukum, aku banyak benar bersalah berarti sakit cagarnya aku dikubur, sakit cagarnya di padang mahsyar, nauzubillah makin nyaman di neraka. Dan maka aku indah, aku hendak nyaman di kubur, aku hendak nyaman di padang mahsyar, aku hendak nyaman kayaknya di surga. Kayak apa kesalahan-kesalahan nang banyak? Nah salah satunya tadi ayo kita jangan melampiaskan, jangan pernah kita menghukum orang lain nang salah lawan kita. Boleh jadi inilah sebagai penghapus kesalahan-kesalahan kita. Jadi jangan memandang aku kan biasa salah lawan inya. Bukan lawan inya, boleh jadi lawan nang lain, tetapi Allah menggerakkan ini untuk menghukum kita di dunia. Ummatun marhumah laisa laha azabun fil akhirah. Berataan hukuman umat Nabi di dunia aja siapa-siapakah digerakkan Allah, manusia kah? Kadang-kadang alam itu artinya banjir, apa kehilangan, maling, api dan sebagainya, itu adalah supaya kita membersihkan dosa kita, meninggikan derajat kita, menambah pahala sabar kita. Wa man i'tazara ila rabbih qabilallahu uzrah. Nah ini sebenarnya barang siapa meminta uzur kepada Tuhannya maka Allah akan menerima uzurnya. Maksudnya di sini tentunya bertobat. Barang siapa bertobat minta ampun maka akan diampuni Allah. Jadi ini pulang salah satu jalan tuh. Jadi ada nang kada perlu disakiti orang, tadi kada perlu dizalim orang, kada perlu dapat bencana. Banyaki istighfar. Dan inilah sebenarnya nang paling utama.
Jadi boleh jadi tadi nang kedua tadi nang kita kenapa maka kita dapat bala dapat musibah ya boleh jadi untuk menyempurnakan pembersihan dosa-dosa kita karena mungkin istighfar kita kurang lalu disakiti Allah dalam bentuk nang lain-lain bisa tetapi bisa juga dengan istighfar sudah bersih tetapi kenapa maka disakiti lagi dalam bentuk nang lain ya mungkin Allah hendak nambahi pahala kita hendak meninggikan derajat kita. Wa man khazana lisanahu wa man khazana lisanahu satarallahu auratahu. Barang siapa memelihara lidahnya, barang siapa menjaga lidahnya. Nah ini penting benar juga nih lah, penting benar juga. Napa nah? Jangan tapi banyak bepandir, jaga lidah. Lebih-lebih nang bersangkutan lawan orang lain. Jangan sampai kita bepandir apa jangan tapi banyak komen. Nah, istilah orang lain ini. Kebanyakan apa ngarannya macam-macam masalah nang timbul kebanyakan itu gara-gara lidah. Gara-gara lidah. Jadi barang siapa menjaga lidah satarallahu auratah maka Allah akan menutup aurat kita maksudnya akan menutupi aib kesalahan kita di dunia dan di akhirat. Nah di dunia kenapa maka tabungkar berataan kita ini beisian aurat, beisian aib, beisian kekurangan, beisian kejahatan, beisian kesalahan. Nang seharusnya kada perlu diekspos, kada perlu dikisah-kisahkan. Tapi kenapa maka sampai tabuka boleh jadi gara-gara kita muntung kada tapi manahane. Kalau misal nih kita ketujuan apakah menyambati orang misalnya lalu karena orang masih dicari-cari orang juga di kesempatan ada juga kita beisian kekurangan karena ada wanya dibongkar orang ya balain lawan kita kada mau mandir nang kada baik walau kita banyak salah insyaallah di dunia ditutup bilanya sudah di dunia ditutup insyaallah karena sampai ke akhirat ditutup itu sudah ada pelajarannya barang siapa ditutupi Allah di dunia maka Allah kada mungkin akan membongkar aibnya itu di akhirat. Itu ada pelajaran kita di pelajaran apa itu hari Selasa atau di Ihya jilid 4. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyaddukum orang nang paling keras daripada kalian, orang nang paling kuat, orang nang paling hebat. Man ghalaba nafsah indal ghadabi yaitu orang yang kawa mengalahkan dirinya, mengalahkan nafsunya indal ghadabi ketika marah. Maksudnya kawa menguasai diri, itu paling hebat. Kalau sekadar kita kawa mengalahkan musuh, begulat kah rabahan musuh, bepanco kah barataan, tasaliho tangan orang, apalagi smackdown berataan tajungkang orang itu masih biasa-biasa aja lagi kada dianggap terlalu hebat lagi karena sebenarnya yang paling hebat kawa mengendalikan diri kita terutama di saat marah. Itulah nang kuat, itulah nang hebat, itulah juara. Dan ini perlu latihan lah. Nah ini jadi kadang kawas itu saya ini langsung berhasil, perlu latihan. Nah jadi kayaknya ada ujian-ujian tadi ya paling banyak ujian di dalam rumah tangga kita lah. Nah ada kayaknya nang mau ulah kita sarik, ada nang mau ulah kita tahan nih. Nah kayaknya di lingkungan begawi kayak itu juga tak. Dan terutama benar nih lah lawan orang nang berada di bawah kita. Amun lawan di atas kita kada melampiaskan tuh wajar. Ya kalau misal lawan mintuha misalnya aja tuh lalu kita sarek tapi besunyi aja itu wajar aja nya kada wani lawan mintuha. Ini kebalikannya nih lawan anak, lawan cucu misalnya atau lawan ading nang halus atau guru lawan murid tadi kayak itu apalagi muridnya masih halus lagi. Di situ ketahuan tuh kawa kada kita menahan marah. Atau atasan nang tinggi lalu bawahan nang masih rendah lagi komandan lawan prajurit kawalah kita menahan marah bila inya kawa nah iya itu tuh nang dikehendaki kita
Amun lawan atasan sunyi aja, lawan bawahan galak benar. Nah itu lain ngaranna teh itu kada bujur, itu kada mampu. Itu belum lagi termasuk asyaddukum. Asyaddukum man ghalaba nafsahu indal ghadab. Wa ahlamukum. Nah sekarang ini nang bagus benar ngarannya halim. Halim, orang nang kada pemarah. Ada ini tadi marah tapi kawa manahan, itu sudah asyaddukum gelarnya. Orang nang juara, orang nang paling kuat, orang nang paling hebat. Tetapi kebalikannya, nah ini nang lebih tinggi lagi, wa ahlamukum man afa indal qudrati. Jadi kalau nang tadi sekedar menahan marah itu sudah satu derajat, tetapi ada dua derajat lebih tinggi, yaitu memaafkan. Nah ini memaafkan. Ada nang marah tuh kayak itu, maksudnya itulah walaupun tadi kita kada pernah melampiaskan, jadi kada boleh aku kutahan tapi hendak kena aku lampiaskan satu saat kada. Salajur di dunia dan di akhirat aku kada melampiaskan, tetapi kena kusarahakan lawan Allah. Biar kena Allah nang mengambilakan pahalanya di jurung lawan aku, atau aku ambil dosaku ku jurung lawan inya. Nah kayak itu sampai menahan marah tuh kayak itu. Dan itu boleh aja kayak itu boleh, cuma derajatnya lebih rendah daripada nang kedua ini. Ada nang kedua ini memaafkan, itu artinya aku di dunia kada menuntut, di akhirat kada menuntut, aku kada hendak mengambil pahala inya, aku kada hendak menyerahkan dosaku. Tapi aku menghendaki pahala memaafkan nang beberapa kali lipat daripada keuntungan itu tadi. Nah, itu jadi memaafkan itu kalah karena lawan mengambil pahala. Kan ada kisah nang sudah diulang beberapa kali. Kisah itu kisah nang orang dihadapakan Allah di akhirat. Ujar Allah, apabila ikam ambil pahalanya ini lalu ditambah pahala ikam, surganya ini dilihat bagus benar. Tetapi apabila ikam biarkan aja, ikam maapakan kada ikam ambil, inya masuk surga juga walaupun rendah. Aku beri ikam pahala memaafkan tambah pahala ikam, kumpulakan surganya ini sekalinya saling jauhan bedanya. Nah itu tadi tuh mun itu aja ulun maapakan aja, ya Allah ulun baik mengambil pahala memaafkan, nang pahala inya ini siapa ada sedikit benar kayak itu. Kan ini nang lebih hebat lagi. Cuma ada pun orang aku hendak mengambil pahalanya aja, hapus biarnya masuk neraka, itu masih ada lagi kemarahan, itu bedanya. Adapun memaafkan kita sudah dasar hilang sama sekali. Jadi ada bekas-bekas kemarahan itu tadi. Walaupun kita memang bercita-cita kada melampiaskan, itu bagus saja sudah. Dan itu insya Allah kada jadi penyakit apabila kita pakai itu. Ada nang jadi penyakit tadi nang memang kita dendam terus membara. Itu nang tiada maaf bagimu, kemudian kita hendak mencari-cari, antara saja kita mah ingat-ingat, itu nang bisa jadi penyakit jantung, tadi jantungan ngarannya. Itu nang kada bagus. Jadi nang lebih tinggi lagi, wa ahlamukum ngarannya orang nang paling santun. Kan santun ngelola halim itu. Arti santun itu tadi orang nang kawa mengendalikan marah. Kada pemarah lagi, hilang langsung. Jadi mudah ya anggaplah berkobar juga, cuma pertama berkobarnya sedikit. Itu langsung ditiup aja sudah pajah. Mudah kayak apinya kayak itu. Itu yaitu man afa, memaafkan indal qudrah. Ketika seorang kawa membalas tuh kawa sakahandak aja, jakannya sudah menyarah, musuhnya sudah dalam tangan seorang, tinggal diapakannya kada kawa lagi. Contohnya kisah kayak Nabi Yusuf ketika Nabi Yusuf dizalimi oleh saudara-saudaranya, lalu sekarang saudara-saudaranya dalam keadaan hina datang duduk di hadapan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sudah jadi raja, dikelilingi oleh tentara-tentara Nabi Yusuf, kada berdaya lagi saudara-saudaranya, maka jahatnya luar biasa. Sampai dibuang ke dalam sumur, kemudian dijual jadi budak. Pada saat itu la tasriba alaikumul yaum, dimaafkan oleh Nabi Yusuf, kada ada lagi kita naparnya, kada ada saling kebencian, kada ada lagi permusuhan, barataan kita badang sana kayak bahari pulang. Nah itu ngarannya man afa indal qudrah. Atau contoh nang lain lagi kayak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Fathu Makkah. Ini orang-orang Makkah dikumpulkan di sekeliling Ka'bah. Dudukan sudah menyarah kayak orang tawanan itu bang, dikelilingi oleh tentara-tentara Rasulullah. Lalu napa ujar Rasulullah, kayak apa menurut ikam aku nih kayak apa? Pian adalah sebaik-baik masyarakat, anak daripada orang baik, pian orang baik kayak itu lagi kata kawan apa-apa lagi, padahal bahari juga macam-macam kesakitan sampai hendak membunuh lawan Rasulullah, dan sampai akhirnya Rasulullah sembunyi-sembunyi malam itu hijrah.
Lalu napa ujar Nabi, idhabu fa antumut tulaqa. Nah itu sekarang silakan bubar, kalian aku maafkan, berataan kalian bebas. Kada ada tuntutan apapun. Itu ngarannya afa indal qudrah, memaafkan ketika seorang mampu untuk menghukum, membalas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kadhama ghaizan, barang siapa menahan marahnya, walau syaa ayyumdiyahu la amdahu, dan kalaulah dia menginginkan bahwa dia melampiaskan akan marahnya itu, niscaya dilampiaskannya. Jakanya hendak kawa benar. Ini kita lawan anak kita masih halus lagi, umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun. Lalunya napakah kelakuannya, bubukahan di rumah, sipak napa piring pecah misalnya. Caka hendak menyariki itu langsung dijinjit talinganya kawa. Cuma kada disariki sing haja, kenapa? Karena kita memang hendak menahan marah, tada ngalih-ngalih biar disariki, ya sudah pecah juga. Nangis anaknya kada apa-apa, anaknya kada usah menangis. Ini ngarannya gin pacah balah, ujar kayak itu tuh, itu kisah orang kasih sayang kayak itu tadi. Nang penting batis pian lebih larang daripada cuma makanya hati-hati. Naklah kakak itu enak itu, tenang bujur tuh dipadahi baik-baik. Inggih bahayanya selesai sudah. Nah orang nang kawa kayak itu, lawan anak, lawan bini, lawan minanto, lawan cucu, lawan ipar marwah dan seterusnya, lawan jiran tetangga, lawan anak buah. Seandainya kita hendak melampiaskan, inggih pun aja kadawani malawan, kita bawa mamai kayak apakah kadawani malawan, tapi sing aja kita tahan. Napa balasannya? Nah ini pahalanya kazmul ghaiz saja nih, belum pahala memaafkan, belum pahala berbuat baik. Mala Allahu qalbahu yaumal qiyamati ridwan, maka dipenuhi oleh Allah Ta'ala hatinya pada hari kiamat itu dengan ridho. Nah menang ini hendak tahu kayak apa garang kisah ridho atau dipenuhi Allah luar biasa. Habis saya sudah kayak itu puas, mungkin bahasa kita nanya lain tuh puas, kayak apa aja puas tuh bang. Ada ikam hendak lagi kada ada lagi, ya Allah kau mana balik kada ulun puas sudah, kayak itu tuh. Napa aja tuh fasilitas tuh diberikan Allah nang terbaik, itu arti puas tuh. Jaka kayak di padang mahsyar, jaka misal di situ ada kedudukan, untuk kedudukan kelas ekonomi dan sebagainya, kelas VIP, seorang tuh nang paningginya terus, puas. Ada arti belum puas tuh kan, bajakannya itu lebih herat lagi, pang cuma ya sudahlah aku terima aja pang ini, nah itu masih qanaah aja ngaranna tah, ada ini ridho. Nya ridhonya hamba kayak itu tuh, ridho hamba itu ketika diberi Allah lalu ditawari hendak apa lagi, kada ya Allah ulun ini sudah lebih, kada ada lagi nang lebih hebat daripada ini, itu ngarannya ridho hamba. Adapun kena ridho Allah lain pulang tuh radhiyallahu anhum, nah nang waradu anhu nya, nah ini nang ridhon itu luar biasa. Nah di mana-mana tuh di padang mahsyar kayak itu, kayaknya di surga kayak itu, malah Allah penuh hatinya itu dengan ridho, puas. Wa fi riwayatin mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Nah nangaran amnan itu yaitu merasa aman, sedikit kadada, jadi mala Allah penuh hibaknya. Ada juga orang tuh ada rasa aman tetapi ada sedikit rasa khawatir. Nah, jika misalnya 90% tenang, cuma ada 10% lagi ketakutan, ini kada, ini 100% aman, sedikit kada ada rasa ketakutan. Di padang mahsyar, di saat huru-hara luar biasa. Nah, itu balasan daripada orang nang kawa mengendalikan marah. Diberikan hatinya itu keamanan, amnan wa imanan, rasa iman. Amunnya iman itu iman itu sedikit aja tuh dinampakkan, itulah kisahnya tuh. Lalu di neraka jahanam itu, neraka nang bakuriak ketakutanan, ujar ya laju aja neraka, jangan balelambat kayaknya aku pajah. Itu hendak tahu cahaya iman dah. Amunnya sedikit aja tuh, amunnya penuh kayak apa, juz ayyuhal mu'min fa inna nuraka atfa ala habi, itu kata-kata neraka jahanam. Jakanya tercabur misal kada sing aja tuh ya tuh pajah neraka, itu cahaya iman, hendak tahu tuh hebatnya cahaya iman. Walhasil luar biasa kayak itu telah. Nah, ini bukan sekadar kita main-main aja, ini pelajarannya luar biasa, mampu menahan marah.
Wa qala Ibnu Umar, berkata Sayyidina Abdullah Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Amr Ibnu Al-As, itu pemuda-pemuda, remaja-remaja nang sampat bertamu Nabi tetapi masih umur belasan tahun. Tetapi mereka rajin mengaji, rajin menuntut ilmu. Sesudah Nabi wafat disambung lawan sahabat-sahabat menjadi ulama-ulama besar. Salah satunya adalah Abdullah Ibnu Umar. Orangnya cerdas dan rajin. Itu nang utama tuh, cerdas, rajin menuntut ilmu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau menyampaikan sebuah hadis nang beliau dengar langsung daripada Rasulullah, yaitu ujar Nabi kita, majara'a abdun jar'atan atau jur'atan, sama aja telah, tiadalah menelan seseorang hamba akan sesuatu yang ditelan. Ini perumpamaan bener aja nih, menaguk, menelan. A'zama ajran, lebih besar pahalanya, ditaguk, dimakan, diuntal, nah pahalanya saling genalan, panggo genalnya napa nah, min jur'ati ghaizin kadzamaha, seperti menelan kemarahan. Nah jadi itu tadi ditaguk, maksudnya ya ini makanya perumpamaan bener aja nih, model kayak hendak keluar tapi kita tahan, kita taguk jangan sampai keluar. Kadzamaha, ditahannya ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Nah ini yang penting juga. Kenapa maka kita menahan marah? Karena Allah menyuruh menahan. Dan jangan karena yang lain-lain. Jadi di sini, jadi seluruh amal ibadah itu memang penting, nangaran ikhlas itu jadi syarat. Ikhlas itu adalah roh daripada seluruh amal ibadah. Nah, termasuk amalan batin, amalan hati, seperti menahan marah. Jangan karena yang lain-lain. Aku menahan marah supaya dipadahkan orang hebat, jangan. Aku menahan marah supaya disayangi, mintuha, jangan. Aku menahan marah supaya dipuji orang, jangan, dan lain-lain. Apa-apa, jangan ada riya, jangan ada urusan dunia. Tahani marah karena memang kita disuruh Allah menahan marah. Kita menahan marah niatnya akhirat. Supaya Allah jangan sarik lawan aku, supaya Allah sayang lawan aku, supaya Allah ridho lawan aku. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dan bersabda Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas. Kalau tadi Sayyidina Abdullah Ibnu Umar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna li jahannama baban. Sesungguhnya di neraka itu ada satu, di neraka jahanam itu ada satu pintu khusus. La yadkhuluhu, kada memasuki pintu itu illa man syafa ghaizahu bi maksiatillahi ta'ala, kecuali orang yang melampiaskan kemarahannya dengan maksiat kepada Allah Ta'ala. Kalau di surga itulah ada pintu khusus. Fil jannati babun yuqalu ar-rayyan. Ya misalnya di surga itu ada pintu ngarannya ar-rayyan, ada pintu ngarannya napa lagi kayak itu tuh. Itu berarti istimewa. Istimewanya tuh berarti situ ada kenikmatan khusus. Pintu. Jadi penting tuh diusahakan masuk. Ada di neraka kada. Di neraka tuh bila ada pintu khusus itu berarti tak sakit nang di situ. Nah, ini nang jangan sampai terjadi tuh. Sakit pada nang lain. Nah, apa maka sampai kayak itu tak? Itu ada satu pintu di neraka jahanam, itu kada masuk ke situ kecuali orang-orang nang melampiaskan marahnya sampai talanggar hukum Allah. Lawan maksiat. Nah, apakah maksiat? Marah lalu dilampiaskan marah tadi dengan cara melanggar hukum Allah sehingga maksiat tagawi. Nah itu sakit benar kayak hukuman. Sudah neraka jelas, sudah di neraka jahanam sudah jelas sakit. Tetapi ada sakit khusus. Nah ini pang baharin kayak ini pang seorang tak. Jadi itu model perumpamaan, ada api nang bergelora, bergejolak, lalu kita lampiaskan sehebat-hebatnya. Nah kayak itulah juga kayak kesakitannya disiksa sehabis-habis siksa. Nang di lain tuh ada kayak itu siksaannya. Anjakan yang lain tuh cuma dibenam benar aja, ini selain dibenam, dipukuli, dimacam-macamnya orang. Nang kasakitannya luar biasa. Kayak itulah balasan, kayak itulah bahari gambaran ikam apa ngornya melampiaskan marah. Kayak itu tentunya naudzubillah, mudah-mudahan kita dipelihara Allah daripada itu.
melampiaskan marah dengan talanggar jadinya hukum Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan seterusnya lagi hadis daripada Nabi, ma min jur'atin, tiadalah sesuatu meneguk ataupun menelan, tadi telah sesuatu ahabbu ilallah ta'ala, daripada paling dikatujui Allah nang kita telan itu adalah ketika tadi menelan min jur'atin, sesuatu nang diteguk atau ditelan ghayzin, yaitu kemarahan, kadzamaha yang ditahannya, abdun oleh seorang hamba, wa ma kadzamaha abdun, dan tiadalah menahan Allah akan marah itu akan tegukannya tadi, illa mala Allahu qalbahu imanan, kecuali dipenuhi oleh Allah Ta'ala akan hatinya itu dengan iman. Ini mulai di dunia nih sudah. Nah, jadi kayaknya baru sempurna iman kita ketika kita mampu menahan marah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan ini yang terakhir daripada hadis Nabi, man kadzama ghaizan wa huwa qadirun, barang siapa menahan marah wa huwa qadirun, ini waul hal ngarannya nih, hal keadaannya kuasainya, ala ayyung qizahu, padahal dia kuasa jaka hendak melampiaskan dah, karena memang kaduan nih bang nangaran bawahan sakahandak di sambati bungul bangsatnya, maaf nih lah kata-katanya tuhnya kayak itu biasanya tuh atasan nang panyarikan dah, tapi kada kita tahan nih aja da'ahullah. Nah orang-orang nang kakain ini nang tahan nang kada panyarikan tadi, walaupun memang dasar memberi muar tadi tuh kelakuan anak buah seorang, nah tapi ditahan nih aja, menahannya tadi karena Allah. Ini kayaknya diantaranya di hari kiamat, da'ahullahi ala ru'usil khalaiq, dipanggil Allah kayaknya di atas kepala seluruh makhluk. Artinya waktu orang tak kumpulan dipanggil Allah, si fulan maju. Nah lalu dipadahkan ini nah bahari menahan marah. Padahalnya kawa menyariki, tapi sengaja inya menahan marah karena aku. Sekarang aku hendak memberi hadiah. Nah, apa sekalinya hadiahnya? Wa yukhayyiruhu, lalu disuruh Allah pilih. Min ayyil huri sya'a, di antara bidadari-bidadari. Kada tahu berapakah bidadari suruh pilih. Kada tahu juga pulang berapa ikongkah, ya anggap saikong lah. Nah, cuma di situ jadi belum kisah apa lagi, orang masih urus ukuran apa, masih urusan betimbang lagi, menerima catatan. Seorang sudah disuruh memilih bidadari, untungnya. Nah, jadi ini pelajaran penting kita hari ini adalah marah itu ditahan, latihan, ya, latihan. Jadi bahkan kalau nangaran orang latihan tuh dicari tempat-tempat nang baulah sarik lalu ditahan. Nah, jakanya contoh tadi tuh ada kita nih katuju benar menaguri kakanakan. Situ datangi tempat kakanakan bermain-main macam-macam kelakuannya, kada usah ditagur, dia takan aja kayak apa maka berdiaman aja, aku hendak berlatihan menahan marah. Nah kayak itu maksudnya tuh. Ya cuma jangan sampai terlanggar hukum Allah tadi telah. Cuma kayak itulah tadi, ada nang kada menyenangkan, ada nang kada cocok, tapi kita basunyian aja tahani marah supaya kita terbiasa ngarannya kazmul ghaiz. Dan kazmul ghaiz ini adalah satu derajat kayaknya supaya kita tingkatkan lagi kepada derajat nang kedua, derajat nang ketiga, yaitu ngarannya apa tadi, hilim, memaafkan, bahkan kepada tingkatan yang paling tinggi yaitu berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat lawan kita. Nah itulah hadis-hadis Nabi, ayat Al-Quran dimulai dengan Quran tadi, keutamaan menahan marah, lalu ditambah dengan hadis-hadis Nabi yang membicarakan tentang keutamaan menahan marah. Nah, lalu karena insya Allah seterusnya kita akan mempelajari al-asar. Al-asar itu peninggalan dari kata-kata sahabat, kata-kata tabi'in, dan mungkin tabi'in dan seterusnya ulama-ulama dahulu. Nang intisarinya pun sama aja, tapi ini untuk menambah-nambah motivasi kita, pendorong kita, semangat kita supaya kita kayaknya berusaha untuk menahan marah. Nah, insya Allah di dunia aja tuh sudah kerasaan disayangi orang. Dan disayangi orang, keluarga sayang, siapa-siapa sayang ketika kita kada penyarikan. Nah, adapun penyarikan mulai di dunia aja orang sudah cenderung menghindar. Kita datang orang tunggal lingkungan berjauhan. Nah, itu sudah merasakan kayak itu.
Ini gambaran kayaknya barataan kadadana hendak baparak lawan kita, barataan kadadana hendak menolong lawan kita, ruginya kita. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang sedang dan masih terjadi ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dan mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar, nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tazab bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri fi jami' ta'at. Allahumma bihaqqil fatiha wa sirril fatiha, Allahumma bihaqqil fatiha wa sirril fatiha karamatul fatiha farjul ya kashifur gham ya man la yabdi yaghfiru yarham. Allahumma adfa' warfa' asrif anna minal muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jurh wal sunna fitan wal fawahish al munkarat wa syuf al mukhtalifata wa syadaid wal mihan ma zahara minhu ma batan wa sul khatimah an baladina dha khasan bulan muslim jati ma'amah bi rahmatika arhamar rahimin arhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, masyaallah.